1973 bisio jumi hostanto dabino twiwi chotchar wnglaio. Aphuru bo o chobao tongo. Tiprani Tiprasarokno mwthangna bagwi thwi thangjak LT takhuk Bir Bikram Jamatia. Phiyaba aphuru wansa tai Tiprasa hinwi belai kheno jumi hostantono twiwi belai kheno urmur wnglaijak o jorao. Phiyaba aphuru takhuk Bir Bikram Jamatia bini sak baithangni jagao bo al bai tongphuru phatarni phainai wanjwirok bono bwtharnai hinwi olongar kolok kolok langwi thangkha. Phiyaba aphuru thwi thangjak LT takhuk Bir Bikram Jamatia bo puskanio bakhlai thangma bai phiyaba bo yogwi manliya. Phiyaba wansarok bono aphuru joto digi guriui olonga kolok kolok twiwi takhuk Bir Bikram Jamatiano bwtharnani hinwi gurilai tongkha. Phiyaba takhuk Bir Bikram Jamatia aphuru twi bisingni nukjagwi rikheno bono phatar hani phainai wanjwi dophani bororok bono olongai surwi bwtharkha. Phiyaba abono rwksawino chini Tiprasarok ha tai dophani samung tang thanai, Tiprasani bagwi langma sasaui thangnai, Tiprasarokni bagwi thwi kwthar khiklaiwi langma choi thangnai eba choba khai langma chonai takhuk Bir Bikram Jamatiani mangthongno 1973 bisio tini hai salo langma choi thangmani o salno rwksawino tini TTAADC haphang tai Tipra Motha TWF kwthalaiwi tini takhuk Bir Bikram Jamatiani mangthongo khum kwthar boklaiwi khulumlaikha. Tei oboni bisingtwi lukurokno kok kwcharkha tini TTAADC haphangni bwkhaktwi tei Tipra Motha TWF ni bwkhaktwi kok kwcharkha. Tiprasa mo hai khe kha gwnang Tiprasarok sak dophani bagwi thwi kwthar khiklaiwi dophani choba khai langma choi thangnano mo hai kheno muitu khainani nango, mo hai kheno rutugwi teibo kwthar samung tangwi thangnai langma choi thangnai o takhuk chongrokni mangobo mo hai kheno boknani wngthok hinwi tini TTAADC haphangni bwkhaktwi tai Tipra Motha TWF ni bwkhaktwi o kokno kwcharkha lukurokno. Au mo hai jorarogo lukurokni bwskango bachaui samung tang thangna bagwi belai kheno borom rinani nango. Norok nukha chini loge chini okrarok bukhukrok tongo. Tini salo 1973 Teliamura subdivision ni Gairing Kwkham. Jodi ang mistake khaiya hinkhe je oro jagao tini hai salo chini thwi thanai takhuk Bir Bikram Jamatia bo hani bagwi chini borokni odhikarni bagwi lorai khai thwi thangkha je o salno romwino chwng TTAADC rok chini bubagrani leadership bai je chini dophani bai jara fight khai thangjak chwng oborokno poglak hinwi chini jatini bagwi je kok sanai lorai khinai omo hai rokno chwng poglak hinwi chwng borokno borom rwi bini thwimani salo chwng moito narwgwi chwng bono moito narwgwi khumrok chwng rwlaio. Hwnkhe omo hai kheno phainai salrokbo je chini thwi thanai Bir Bikram Jamatia bono chwng moito narwknai. Ar omo hai khe je chini jatini bagwi fight khainai omo hai rokni oro chwng kwbangma swrwngthai tongo. Selfish wngyaui, selfless wngwi chwng kind heart wngwi bahai khe chwng hamjaklai chwng kwthalaiwi chubalainai. Chini life mane chwng daily no fight khaitai. Tabuk chini oro kwbangma borok tongo, chakri khainai. Chakri khainai rok bo office o phaio, duty khaio, omo kaisa boni daily life ni bagwi fight khaimani. Omo hai pori tongnai rok ba chini tangwi chanai huk khainai, kheto khainai, amorok bo daily life ni bagwi struggle khaimani. Chwng life mane struggle ma khaio, ar chwng swrwngthai okrarokno chwng bahai khe soman rithai, chini odhikar ni bagwi je kok sanai chwng borokno bahai khe encourage khainai chwng. Chwng kaisa bai kaisa chwng bahai khe romwi tisalainai, chwng oborokno ma uansuk lainai, jotono hambai. Chwng joto saimano 1973, 1973 o tini theke 50 bosor swkang chini takhuk Bir Bikram Jamatia bo jomi hostantor dabino twiwi jephuru sutchar wnglaio, aphuru o andolono bo khoroksa sohid wngkha. Tripura o Tiprasano mwthangna bagwi kwbangma sohid wngnairokni bisingo bo khoroksa belai kheno onnotomo hwnwi chwng sai mano. So bini contribution, bini je dophani bagwi thwi rwlangmani, abo chwng thwiyachak chwng muitu narwknai. Bini thwimani biboron hwnkhe hai, bo jokhon bini jagao thangwi alchuai tongphuru, bono kwbangma wanjwi bosongni bororok phaiwi bono akromon khlaikha. Bo bini safeguard wngnani bagwi pukhiri o habwi atmogati khaina naikha, kintu pukhiri par guriui borok olonga twi bono nasingwi tongo. Bo jokhon twini pepla sai phaio, aphuru haino hai bono olonga bai sulu. Mane belai kheno mormantik, uanama singcha tei kirima singcha, belai kheno bwkhao kha nangnai moto khlai bono butharmani itihas chwng nukha ba khnakha. So aboni bagwi chini jati ha dophano bo safe side o tlangnani bagwi i chini beaini bagwi je chini jagarok kochok thangmani, abono kiphil manani bagwi je bo andolon khlailangmani, je songram choba khlailangmani, abo Tripura ni bororok, Tiprasa bosongni bororok abono muitu narwk thai kwlaio. Abono rwksawino chwng tini o jaga bini mangthango chwng khum kwthar boklai phaikha. Bini atta hamesa khakchangma manwi tongthung, abo chini duaimung tongnai. Hinkhe obo hai kheno bisi brum brum bini abono chwng palai lainai. I kok rwino joto thani hamjakmung tei kha kaham yapharwi ani kok samani oro no mwthangkha, hambai. Tini chwng oro Khumulwngni main building ni bwskango chwng phailaiwi oro kaisa kok kwcharmani lukurokno, obo wngkha oro chini pandao tongo chini EM saheb Rajesh Tripura, chini jottoni se okra kuk TWF ni advisor committee ni chairperson chini bai Pabitra Bhakti Jamatia, chini bukhuk Gita, Butini, Mala, Kohima tei joto bukhuk song jotono no hambai. Chwng pogwi thanani kok ya. Chwng jara o jorao achaiya kho, 1973 o baksa achaiya bo tongwi mano. Borok sibo siya o kokno. Chini takhuk okra borom gwnang Bir Bikrom Jamatia tangwi thwina nangkha. Tangwi bini mangthong oro kaijaknani nangkha. Abono bo sinani banta chini bororok. Belai kheno hambai maya phoro puilano chini bubagrano, tai bubagrani bisingtwi khlai chongjak chini TTADC hapangno. Tini bubagrani bisingtwi TTADC hapang phaimani yagulono obo hai khe hani bagwi, dophani bagwi je langma arinai bororokni oro mangthong kaijak kha. O khoroktamni bisingo khoroksani thwimani sal, chini borom gwnang Bir Bikrom Jamatiani thwimani sal khe tini. O salno chwng bisi brum brumno belai kheno chwng borom riwi bini yakung yaphango wngya khe ba bini mukti bwskango chwng khum barsa bang bogwi bono sonman rinani nango. Abo chini bororokni bagwi jaga seklainani, chini Tiprasani jaga phirok mankha, chini Tiprasani jagano phirokna sinai hwnwi je somoyo bo andolon khai tongphuru o, at kaisa buini dophani bororok ha seknairok bono phaiwi olonga bai subui butharkha bini twisao, bini kheto bono. Abo sabni bagwi, bo sudu bini khetoni bagwi ya, somosto Tripura hani chini hano rokha khainani bagwi bo tini langma arimani. O salno chwng pogwi thanani kok ya khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi tinini simi tamo chini bukhuk song wngthung, TWF wngthung, YTF wngthung, Tipra Motha wngthung, jara Tiprasa, jara o hani bwsarok, chwng jotono party colour bai ya, chwng chini borom gwnang Bir Bikrom Jamatiano muitu khlaiwi tinini salno chwng muitu toniwi bini mangthango chwng khum boknani nango. Aboni bagwino tini chwng at kaisa ringlaiwino o salno muitu manwi chwng phailaikha oro chini bukhuk song tai o jorao TTADC hapangni bororok bai bo chwng time same kwlaiwi kha. Abo belai kheno chini bo kwpal kaham, bongni bo kwpal kaham wngwi thangkha. Administration bai chwng chini bwrwi bodol ek loge jora kwlai thangmani abo Kaitorni no kaisa chongjak, mwtairokni kaisa chongjak hinwi chwng uansugwi mano, kintu chwng salaijak kwrwi. Aboni bagwi belai belai khe hambai ma yaphar, chwng obo hai kheno khalini jorano bo chwng muitu narwknai, khali o bo chwng obo hai kheno chwng bono borom rwlainai. Tei kaisa bini kami o bo haino program kotor, panda kotor choli tongo, Garing Kwkham Duski o, Morkami Awaro, aro bo program choliwi tongo kaham khaiwi. Obo hai kheno program bolte bono muitu khlaimani program. Bono chwng pokya, bo omor tongo chini bagwi, bo thwiplaiya tongo hinwi abo uansuk laiwi no bo chini ha tai dophani bagwi samung khaimani bagwi obo hai uansugwi no muitu khlailai tongo. Chwng jara Khumulwng amchaio tongnai rokbo chwng bisi brum brum no o salno chwng pokyawi chwng obo hai bebak chwng muitu khlaimani bagwi ang jotono no kok kwcharo, jotono hambai. Takhuk media songno ani kha kaham bai ang hamjakmung yaphai. Tini jotoni sio saimano Bir Bikram Bahadur Jamatia. Tini 10 May bo tini thwimani bolidan khe sak sakno rakma yakarmani sal. 1963, 73 o, 73 o bo tini tai 10 May o. Tini Jela Porishad ni bang Sixth Schedule bo ha ni bangwi hostantori jomi pherot hinwi tini andolon khlai laiwi tini hai salo bo thangwi kheto o al chai chaimani. Baire ni borok rok hwnkhe kebo jaga chini Tiprasa rok jaga ha ma paiya hinwi bo bai se borok dokhol khaiwi jaga khlaimani jaga o tini takhuk Bir Bikram Bahadur bo thangwi jaga seimani dino. Oino dophani borok rok phatarni phainai rok tini hajar hajar borok kuthum laiwi bono jaga o no tini wani da bai latha bai khlai kolom bai bai khlaiwi arono twisa bor kaimio tini Gairing Kwkham bor kaimio twisawi bono yaui simi tini kwthang jibon tongkha sal. Bono chwng tinini hai salo chwng kebo paui maya Tipra hani bororok puila thwi ronai chini Tipra hao boni rangchak ha, rangchak o thwi khiklainai chini borok chini dophani bangwi bono chwng khlai tio. Tini oro kaisa chini, oro tini chini society jora ADC ni bai tini saktharma bai tini oro kaisa murti khlai rijak. Oro tini takhuk tongo ani Rajesh Tripura, yang tini Monihar tongo, Rita tongo, oro joto chini bwrwi rok bo tongo. Bono tini muitu khlai lai, khum barsa phano bono kwthar sal hinwi rwlainai, hao muitu tonglainai hinwi chwng rwlaimani sal. Haini bangwi je jaga bo tonglang thung ani bukhuk sorok, takhuk sorok, o Bir Bikram tini achaimani salno, 10 May no, joto thwimani salno, jotono uansuk laiwi tini je jaga tong phano bono achuk bachai phano je tong phano bono khum barsa bono kisani sarsa phano mukumugwi bono boni atta santi malang thani soron khai di ang kobok jago. Jotono hambai, ang khulumma.